Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra. Realmente esa palabra que nos sirve tanto, ¿no? Para esta vida. En realidad necesitamos escuchar esa palabra para poder recibir la paz, la tranquilidad, su amor. Solo el amor que viene de Dios mismo, ¿no? Por eso también es necesario escuchar la palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120. Suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es. Guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Esas campanas que anuncian el evangelio, ¿no? Esas campanas que deben escucharse por doquier. Así, de esa manera, se va pudiendo, se va esparciendo, ¿no? El evangelio. Podemos hablar, compartir con otras personas la palabra del Señor. Por eso, ¿no? Es muy necesario el escuchar esa palabra cada día, la cual alimenta nuestro espíritu y también nos conduce hacia Dios mismo, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, De tal manera me amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, Nos hizo sus hijos, no importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. Somos hermanos por la sangre de Jesucristo, ¿no? Él murió en la cruz derramando hasta la última gota. De esa manera colocó, ¿no?, sus leyes en nuestras mentes y en nuestros corazones. Aceptando su sacrificio en la cruz, es que nosotros podemos ser llamados hermanos, ¿no? Realmente podemos heredar el reino de nuestro Padre Dios solamente por esa sangre tan preciosa la cual Jesucristo derramó en la cruz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114. No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Es el coro, ¿no? Nos dice: "Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo". Solamente Él, ¿no?, con su sacrificio venció al mundo, resucitando al tercer día, ¿no? Él pudo vencer hasta la muerte. Tantas situaciones y dificultades que hoy tenemos, dinero, deudas, enfermedades, pero ¿hay algo que Cristo no pueda vencer? Si Él mismo venció a la muerte, ¿no? Entonces, con mayor razón, cualquier situación que tengamos, Él logrará vencerla, porque Él es poderoso, ¿no? Solamente debemos acercarnos más hacia Él, escuchar su palabra, escudriñar su palabra, predicar su evangelio. Jesucristo ha muerto por nuestros pecados una vez y para siempre, y de esa manera nos ha dado su justicia, su salvación, y nos ha hecho perfectos, ¿no?, para presentarnos ante el Padre. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Dios nos ha dado sus maravillas, sus riquezas, ¿no? Nos ha permitido la salud, el hogar, el comer, el poder de tener un día más, ¿no? Todas esas riquezas, ¿no?, nos entrega para que nosotros podamos ir y predicar su evangelio. Así, ¿no?, como predicaba hace unas semanas pastor, ¿no? Dios le ha entregado cinco talentos a un hombre, ¿no? Y esos cinco talentos los duplicó y entregándole 10 talentos, ¿no?, a su señor. Y a otro le dio dos talentos. Duplicándolos, le dio cuatro talentos a su señor. Pero uno que tuvo miedo, ¿no?, solamente el mismo talento que le dio, un talento, ¿no?, se lo devolvió, porque lo enterró en la tierra, ¿no? Porque tuvo miedo, porque pensaba que su amo era malo. Entonces, por eso, el dueño le quitó y se lo dio al que tenía más talentos, ¿no? Así también es el evangelio, ¿no? Dios nos ha dado un talento tan grande para poder compartir con otras personas, para poder predicar su evangelio. Ese talento se debe usar y compartir y dar a otros también. No cuesta nada, solamente abrir la boca y proclamar, ¿no? Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Sí. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106. Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Un hermoso himno, ¿no? Mi Dios y yo peregrinamos juntos. Nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Muchos han escuchado, ¿no? Cielo y tierra pasarán, mas tu palabra no pasará. Sus promesas, su amor, todo eso es eterno, ¿no? Así como su palabra, la salvación que Él nos ha permitido mediante su Hijo Jesucristo. Él nos ama de tal manera que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice, ¿no? Su palabra. Solamente recordemos eso. Y Jesucristo trabajará. Dios hará las cosas, ¿no? Hasta aquí con las alabanzas. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. Muy buenas noches, hermanas. ¿Cómo están esta noche? Por la gracia de Dios vamos a tener el servicio de oración y vamos a escuchar también la palabra esta noche. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo. Padre, como escuchábamos en la reunión de obreros, Señor, pastor nos expresaba el corazón de la iglesia, Señor, acerca, Señor, de la pezuña hendida y rumiar, Señor. Qué tan importante es, Señor, meditar en la palabra, Señor, en los tiempos difíciles, en los tiempos que el corazón tiene situación, Señor. Y cuán importante es, Señor, tener la pezuña hendida en nuestro corazón, Señor. Tener, ya no llegaron, Señor, pueda apresurar sus pasos, Señor. También le pedimos por los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, Señor, y están escuchando, Señor, siguiendo la transmisión, Señor, desde diferentes puntos de Bolivia, Señor, y los hermanos que están en las redes sociales, Señor. Padre, por favor, dele su gracia. Usted, Señor, esta noche trabaje en nuestros corazones y sobre todo permítanos, Señor, hallar su gracia. Gracias le damos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están presentes, quien desea compartir su testimonio, quien desea compartir cómo Dios está permitiendo avanzar. Antes de invitar al grupo Canto de Esperanza o al coro Nueva Alegría, disculpen. También vamos a saludar a los hermanos que están conectados en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Nos escuchan día a día, ¿no? Están siguiendo la transmisión. Adelante, hermano. Buenas noches a todos. Mi nombre es Gabriel, yo soy de Santa Cruz y vine aquí con los jóvenes, ¿no? Para aprender las danzas que vamos a llevar a Perú para el campamento mundial. Y va a disculpar, estoy emocionado. Estoy agradecido, ¿no?, por estar aquí. También como Dios me permitió, ¿no?, llegar aquí. Yo, el pasado año, cuando fuimos a Argentina, o este año, sí, el pasado año, fuimos a Argentina, ¿no? Y yo ahí, después de ese campamento, yo me dije a mí mismo, ¿no?, que para el siguiente campamento, que es este, voy a como preparar más, ¿no? Voy a trabajar así, voy a trabajar, voy a ganar dinero, voy a pagar mi entrada y pasaje sin ningún problema, ¿no? Sin ninguna preocupación, así. Y ya, con el tiempo, yo soy diseñador gráfico, ¿no? Yo trabajo haciendo diseños gráficos y trabajaba, ¿no?, haciendo pedidos así de a poco, ¿no? Y ganando dinero de a poco. Pero también, como cualquier joven, ¿no?, le gusta gastar su dinero así. También personalmente, ¿no?, gastaba mi dinero y no podía, ¿no?, ahorrar, aunque me propuse no ahorrar así, para el campamento mundial, así, voy a ahorrar, voy a juntar así, pero no podía, ¿no?, juntar el dinero y me gastaba así cada vez que me pagaban. Y ya después, hace 4 meses atrás, empecé a trabajar, ¿no?, con una persona que hace marketing digital y trabajando ahí, y ahí me propuse, ¿no?, ganar más dinero ahí, y ahí sí, juntar, ¿no?, para mi entrada, así, para mi pasaje. Y ganaba, ¿no? Pero sucedió un problema con mi jefe, que tuvo unos problemas con las empresas con que trabajaba, ¿no? Y tuvimos que dejar de trabajar así. Pero me pagaba, ¿no? Me pagó tanto tiempo así, y también me debía, ¿no?, de unos dos sueldos, ¿no? Así. Y yo con eso estaba asegurado, ¿no? Y decía: "Ay, eso me alcanza, ¿no? Para pagar mi entrada, mi pasaje y algo más, ¿no?". Así. Pero ya pasando el tiempo también con los gastos, pagando la universidad, quedé una materia así, y tuve que pagar esa materia para recuperarlo. Entonces se iba el dinero ahí, también se iba en mis gastos personales, entonces se gastaba de a poco, ¿no? Así el dinero. Pero aún estaba confiado, ¿no?, en mí, porque aún me debía, ¿no?, mi jefe de un sueldo. Entonces, aún confiaba en ese sueldo para pagar, ¿no? Pero ya reclamándole, exigiéndole que me transfiera, ¿no?, lo que me debe, no me transfería, ¿no? Y también ya pasaron los meses y no tenía, ¿no?, para mi entrada, así, todo, mi entrada y pasaje, ¿no? Pasaron los meses, ya faltaba solamente un mes, 2, 3 semanas, faltando 2 semanas, ¿no?, para venir aquí. Nosotros vinimos aquí el día lunes, llegamos aquí, y una semana antes, a mí me robaron, ¿no?, mi billetera, ahí tenía el dinero. Justamente ese día pensaba, ¿no?, depositar en mi cuenta de banco, así, el dinero. Y me robaron la billetera, el carnet y otras cosas más que había ahí, ¿no? Entonces yo estaba como ya sin saber qué hacer, ¿no? Si reír, llorar, estar triste, normal, ¿no? Todo ahí. ¿Qué hago, no? Así. Entonces, yo recordaba una palabra en la Biblia que dice, voy a leer, en Santiago, Santiago 4, Santiago 4, versículo desde el 13. Voy a leer. Vamos ahora los que decís: "Hoy y mañana iremos a tal ciudad y estaremos allá un año y traficaremos y ganaremos", cuando no sabéis lo que será mañana. Porque ¿qué es vuestra vida? Ciertamente es neblina que se aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. En lugar de lo cual deberías decir: "Si el Señor quiere, viviremos y haremos esto o aquello". Yo esta palabra la escuché, ¿no? La escuché cuando recibí la salvación y me llegó, ¿no? Y siempre me acordaba, pero justamente me olvidé, ¿no? Ese tiempo, y ya cuando me pasó todo esto, recién me acordé, ¿no? Esa palabra así. Yo pensé así, ¿no? Hacer, trabajar así para pagar rápido, a mi manera, ¿no? Trabajar con lo que yo sé, trabajar con mi conocimiento, trabajar así yo, como yo, ¿no? Porque tampoco consulté a pastor, ¿no? Nada, nunca consulté a pastor, ¿no? Para trabajar así, cómo hacer, con nada, ¿no? Entonces hice a mi manera así. Y ya me acordé de esta palabra y Ya pasando todo eso, de la nada, ¿no? Me llegó un trabajo así, fui con mi padre. Yo personalmente pensé en trabajar así para no tener que pedir a mi padre, ¿no? Así, que me ayude con la entrada, con el pasaje, ¿no? Porque no me gustaría, ¿no? No me gustaba así exigirle así que me pague así, o pedirle que me pague así la entrada al campamento, mi pasaje, y pagarlo yo, ¿no? Así con mi esfuerzo, así. Entonces, ya pasó todo eso, faltaban solamente días para venir aquí ya, y tenía que sacar mi carnet, tenía que comprar unas cosas más, y yo sin dinero, y ya también para la entrada, y tuve que trabajar, ¿no? Con mi padre, así, ayudarme a mi padre, también encontré un trabajo allá, y antes de eso lloré a Dios, ¿no? Así que porque estaba ya como arrepentido, ¿no? Por hacer a mi manera, así. Yo le pedí a Dios así que me ayude, ¿no? A pagar el pasaje, a pagar todo, ¿no? Con todo lo que me faltaba, ¿no? Así. Y ya yendo con mi padre, encontré un trabajo ahí, pude ganar un poco. Luego le tuve que pedir a mi padre, ¿no? Así, que me ayude, así. Y mi padre estaba como que esperando, ¿no? Que le pidiera así. Porque siempre quiso ayudarme, ¿no? A pagar mi entrada, así. Y como yo le pedía, y él como que esperaba eso, ¿no? Que yo le pidiera así. Y me decía, ¿no? Que yo tengo que orar así más, que Dios va a preparar todo, ¿no? Y ya Dios, yo pude ver, ¿no? Cómo Dios preparaba, ¿no? Ya mi padre me ayudó pagando. Después mi jefe también me dijo, ¿no? Gabriel, te transfiero esto hasta mientras, ¿no? Me transfirió un monto de dinero. También yo trabajo con mi tío, ¿no? A veces los fines de semana, en eventos, trabajo con mi tío y me dijo, ¿no? Si querés te puedo adelantar tanto dinero, ¿no? Y ya cuando vengas, trabajamos así, así, ¿no? Ya arreglamos, ¿no? Así. Y veía, ¿no? Cómo también me ayudaba así, ¿no? Con mi tío, mi jefe me hablaba para pagarme. Y finalmente yo pude conseguir, ¿no? Para mi entrada, pude pagar mi entrada, pude juntar el pasaje para venir aquí y también estar aquí, ¿no? Con ustedes, con los jóvenes de danza, aprendiendo, disfrutando. Y estoy agradecido, ¿no? Por eso, ¿no? Por estar aquí más que todo, aprender con los jóvenes, reír, hablar, también a veces haciendo bromas así, ¿no? También con los seminaristas así, ¿no? Hay muchos seminaristas que no vi hace tiempo y también estar aquí con ellos, ¿no? Así, recordando también tiempos, jugando pelota así, ¿no? Y eso era, ¿no? Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea compartir? Sí, adelante, adelante. Buenas noches, hermanos. Sí. Mi nombre es Johnny Zavala. Yo soy de Santa Cruz, ¿no? Pero actualmente vivo en Caranavias. Quisiera leer un versículo. Segunda de Corintios, capítulo 6, versículo 10. Voy a leer. Como entristecidos, mas siempre gozosos, como pobres, mas enriqueciendo a muchos, como no teniendo nada, mas poseyéndolo todo. Durante mucho tiempo, ¿no? Yo viví dentro de la iglesia, mis padres son siervos de Dios, ¿no? Entonces, muchas veces yo me creía, ¿no? Que no tengo nada, sí. Yo pensaba, ¿no? Durante mucho tiempo yo tenía ese pensamiento así, pero viviendo dentro de la iglesia, Dios me enseñaba muchas cosas, ¿no? Me enseñaba a experimentar el trabajo de Dios así. Este tiempo también, ¿no? Vamos a viajar a Perú, ¿no? Y al principio yo tampoco quería, ¿no? Y yo pensaba, no puedo viajar, y tampoco no tenía el corazón, ¿no? Pero de repente yo pensé, ¿no? Si no viajo, entonces, ¿qué voy a hacer, no? Entonces, ¿qué voy a hacer si no viajo así? Y pensé más profundamente. Sí, yo siempre viajé con el grupo de danzas, pero esta vez no quería hacer danza, ¿no? Porque yo siento muy estresado, mucho tiempo, hay que practicar mucho. Y también pienso, ¿no? Yo no sé bailar, ¿no? A comparación de otras personas, así yo me considero así, ¿no? Pero pensaba más profundo, ¿no? Dios siempre me permitió por el grupo de danza viajar así. Llegar antes también. Aún no teniendo nada, como aquí dicen, ¿no? Pero Dios siempre me permitió el pasaje, la entrada, así. Y escribía, ¿no?, al encargado de danza aquí, ¿no?, de La Paz. Entonces, si es que había espacio, ¿no?, para mí, así. Yo pensaba, ¿no? Ah, no hay espacio, ¿no? Ya es muy tarde. Entonces, creo que no puedo bailar, ¿no? Pero escribiendo había espacio todavía, ¿no? Entonces, tenía mucho agradecimiento por eso, así. Y aún yo este tiempo igual estoy viviendo en la iglesia de Caranavi. Y ya terminé, ¿no?, mi carrera y yo pensaba, ¿no? En Caranavi no estoy haciendo nada, ¿no? No estoy trabajando así, solo estoy apoyando a la iglesia, así. Y yo quería irme a Santa Cruz, ¿no? En Santa Cruz por lo menos voy a trabajar así, voy a buscar trabajo así. Pero siempre que estuve, ¿no?, con mi padre, con el siervo de Dios, yo pude experimentar y ver su obra, ¿no? Él igual no tiene dinero, ¿no? Pero muchas veces ha viajado, ¿no?, sin dinero. Y muchas veces ha experimentado la gracia de Dios así. Y de esa manera yo también podía ver, ¿no? Yo también quiero experimentar así. Y decidiendo en mi corazón, ¿no? También podía venir, ¿no?, aquí a practicar, ¿no? Y de verdad, Dios me da la gracia, ¿no?, para poder conseguir, ¿no?, el dinero así. Y también estaba muy agradecido, ¿no?, con los hermanos así de todas las iglesias. De verdad, el corazón es muy puro de los hermanos, ¿no?, que apoyan a los jóvenes, ¿no? Y de verdad estaba muy contento por eso también. Y cuando veía aquí a los jóvenes también estaba muy agradecido, ¿no? Porque mucho tiempo no lo veía, ¿no? Y mucho tiempo no me sentía así, ¿no? Con ese corazón así. Y también estoy agradecido por eso. Y también por ustedes, ¿no? Por conocerlos también. Y le envía saludos, ¿no?, los hermanos de Caranavi, así. También eso. Muchas gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios. Por factor tiempo, mil disculpas a los hermanos, por favor. La siguiente vez vamos a invitar otra vez. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, Dulces Melodías Cantaré y Señor de Amor. Y de verdad, por la gracia de Dios, hermanos, estamos a días del campamento mundial. Amén. No sé si todos ya se han inscrito, pero el corazón empieza a latir más fuerte, ¿sí? Porque cada día queda un día menos. Y por la gracia de Dios, el pastor Oxupar una vez más va a visitar Sudamérica. Y todos los hermanos que vamos a viajar, pues vamos a recibir la bendición de escuchar la palabra. Amén, hermanos. Oren a Dios para que Dios nos permita hallar la gracia. Adelante con el coro. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Saludo. Sí, muchas gracias al coro. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Voy a invitarles, por favor, a que puedan sacar sus Biblias y vamos a invitar al evangelista Rubén. Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, por la gracia de Dios, hoy también estamos reunidos. Esta noche busquemos en nuestras Biblias. Sapxanpi sarañäni, aka thakirani. Ukat uka sarasaxa Jesusaxa säna, kunats na sista suma jaqi. Janiw suma jaqi utjkiti. Uka maynikiwa, uka Dios Tatakiwa suma jaqi. Aka mandamientonakxa jumaxa yattawa, jan jiwayamti, jan lumthatsimti, janiraki jan yaqha arunakxa parlamti. Ukat jupax sarakïnwa, nayaxa aka waynatpacha ukxa phuqtwa. Ukat Jesusaxa saskarakïnwa, jumaxa sarama, kuntï utjktamxa ukxa q'ala aljantam sasa. Ukata jutama, ukata janiw, pero jupaxa munkänti, ukat jupax sarxarakïnwa ist'asaxa, wali triste, wali triste, ¿no? Wali sarxänwa. Ukat Jesusaxa saskänwa. Janiw wali ch'amaw aka alaxpachar mantañaxa ukham sasa. Ukata Jesús Tataxa sasän, ukata uka arunakxa saskänwa, mä wali facilawa mä camelloxa pasaspa aka agujan uka p'iya ukaranxa. Ya, uka wali millonariojapaskaspati, ukhamrak. Ukatpi, ukhampi wal uka sustjasipxäna, ukata saskarakïnwa, aka chachanakatakixa saw sän Jesusaxa, janiw faciläkiti sasa. Pero Diosatakixa wali faciläkiwa sasa. Ukat aka apóstol Pedroxa sänwa, nanakaxa taqi jaytjanipta ukat jumampi sarapta sasa apóstol Pedroxa. Ukat saskarakïn Jesusaxa, saskarakïnwa. Janiwa utjiti, o jilas, kullakanaka, jilanaka, awki, tayka, ukanaka jaytjirixa. Ya, ukata jumanaka 100 pachawa mantapxani. Waljaniwa jawsatäpxani, pero waljanitxa juk'anikiwa ajllitäpxani, sas ukhama anchhita parlt'arak. Ukata saskaraktan anchhitaxa. Aka peruano sarañataki, jichhax kamsasktan, sarañanit janicha, sarät janicha, jall ukham. Ukat Satanasax kamsisa, kunarus sarätaxa. Uka qullqimpixa alata, mä heladera alata. Jumaxa, taqinak ukampi qullqimpixa althapxismaxa. Ukapi aka Satanasaxa jani ist'aña munkiti Satanasaxa. Jani Satanasaxa jall ukhampi, jani, Satanasaxa ukan kunjamaktati anchhitaxa jall ukhaki, jall ukaki muni. Kamstamsa, jumaxa salvoxtawa, jumaxa yatxtawa, aka sararaktawa, arxayaraktawa, ukaki, ukampi walikïtawa sasa, jall ukhama. Nayrjaxa, nayaxa ukhampi piensarakitänta. Nax satanpi hasta q'al jaytam ukusax uka jaksnati, aka arupatxa, ukhama apóstol Pablo, apóstol Pedro, uka apostolnakat ukham, Martín Lutero, Moody, ak utjpachati ukhamaxa, jichha tiemponxa, kawkhankis uka jaqinakax, kawkhankis. Ukatpi janiw jall ukhamapi, ukati jichhakamas janiw utjiti. Kawkhanxa ukhamaya. Pastor Uksuparaxa, kunja ukatxa, ministronakaxa, uka ministro Kim ukaxa, uka pastor Uksupar ukaxa, ukapi awkisa espiritual, ukapi jiwasan guiasa, ukat ukarux uñjsnawa jiwasaxa, aka Diosaxa, jupar apkixa, jall ukham. Diosaxa khitinakaras aptänxa, Eliseo, Elías, ukaxa khitinakatakis aptänxa, ak taqpach muntpachataki. Ukatpi, ukapachaxa sirio, ukaxa katuqänpi Naamán sata. Ukat jichha, ukhamraki jichhaxa aptaraki, gentilaxat, jiwasaxat, jani israelitakiti ni judiokiti. Uka gentilat apti. Jall ukham nax piensatänxa. Ukat naxa amuyatänpi. Naxa jall ukhampi parlarakitän, amuyarakitänxa. Janiw utjkiti sasa. Jan utjkiti sasa. Uka siervo kunjam sakix q'al jaytamuki ukhama. Ukat ist'araktanpi aka pastoran Uksupar sas ukat. Esposapaxa, warmipaxa, uka wawachasiñapan. Jupaxa, ukaxa, parlaskänpi Diosan arunakap. Pero ukkhaxa, uka warmipaxa wawachasiñ munänxa. Wal uka usun siya, wal usun. Pero jupaxa parlaskakïnwa aka Diosan arupa. Ukatpi mä kullakaru jupaxa, ukaru khitäna, ukapi enfermera, ukaxa, juparaxa, juparuxa, jupaxa uñjañapataki. Ukat pero wawachasxän ukaxa, uka wawitaxa, ukan, uka ikiñpatankänwa, jani ni pañal, ni kuna uka wawatak utjkänti. Ukat uka calorampi, ukat aka chichirankhanakaxa wal ayuxatänsi aka wawaru. Wali uka wawaxa q'al wali juch'usakipuni, siw, ch'akakaspas jall ukhamaki. Jall ukhama. Nax uk uñjasaxa, kamsirista, jani aka thak sarkirista. Naxa trabajirik sarxa. Trabajirik sarxa, ukat uka leche, ukampixa, ukaxa alaska. Ukat pero aka jupa pastoraxa, aka pastor, jani ukhamakitix. Ukaxa avanzanay, sarantaskakïnay ukhampachax. Jani jupaxa siskitixa, jani jupaxa skänti nax wali suma jaqït sasax. Jupax sänpi nax lunthatätän sasa. Uka CLF-n kamsis, jupax kamsis, parlix aka pastor taypinxa, naxa lunthatätän. Jani jupax skäntix, nayax wali suma jaqïtwa. Naxa arutki parl sas jani. Jupaxa kamsisa fe, aru, ukanar faltitu. Naxa wal jachatän. Jichhaxa aka gracia, aka regalkit ukat nayaxa salvot sasa. Jichhaxa ukhamarak jiwasaxa. Jall ukhampi jichhaxa, jiwasaxa, amuysnaxa, jiwasaxa, phaltstuwa, phaltstuwa, uta. Uka arunaka. Ukat jichhüruxa naxa, carnet todavía jichhüruxa cambiapta. Jani igualkiti, uka certificado jap, uka khitinakas, khitis sarkani jupali uk lurapta. Nayatakixa wali sumaxi ukax, wali sum. Ukat kuna puripta, uñjati ukaxa, kunjamasa. Maya phalti sas. Kunas phalti sas. Hasta jichhüruxa hasta jalnaqaptwa. Kunas phalti, kunas phalti, Señor. Jani aka pachpa utan jakaptat, jani uka wawamäkiti. Jani wawamäkiti sas. Jani ukaxa, aka kawkhant jakaptaxa, ukaxa mayakiñapaw. Ukat naxa jistpi apellidoxa, naxa Wankatwa, warmixaxa Veizaga, ukat ukham pachpaski ukhax, nax jall ukhamapi, wali justiciarut. Ukat saskta, ukat ukax wawaxawa, wawaxawa ukaxa. Jupax anchhitax sitaniwa, wawaxawa, papituxawa saw sanix. Ukat jupax kamsisa, akaxa kawkhanti jakaptaxa, uka jani igualakit. Ukhana nax sarakta, por favor, saw ukham. Por favor, jani uka favora funcionkit. Ukat uka apellidoxa igualakichixay. Yaqha wawax aka pachpa utanxa jakaskaspa. Yaqha wawax jakaspayañas, ukat pero apellidoxa igualakichixay. Uka dirección kawkhan jaktaxa uka faltasa. Jichhärmantixa hasta jalnaqapta Camacho, Sucre, uka callenakan jalnaqapta. Janiw saw six jupax. Jall ukhama uka requisitonakax. Janiw si ukax. Ukat Diosaxa jiwasaruxa churarakspi. Ukat uka requisitonak ukhamraki Diosax jiwasax churstu. Ukat kunasa aka Diosar kha alaxpachar mayintakixa, kunasa, jall ukhamarakiw. Kunasa, salvo, salvoñapay. Naxa wali, wali ch'usa, Diosan arunakap paltwa, akhamaw palta, uk palta. Diosax kamsanisa, janiw uka paltkiti. Saraqit saram. Yaqha tuqis saram. Ukham saniw. Na ukat ukham sarakini phaqi. Naxa ayuntwa. Nax juma cristiano, nax cristianoraka. Entonces, ¿ves? No, ¿ves? Nayaxa, naxa wali sumaqi, jumaxa phiruxaqi, ukhamata. ¿Ves? Ukanxa, nax wali suma. Pero uka kamsanisa, janixa salvación kuna diácono, pues, cristianos, pues, kunas, pues, pero jani salvación nikitatixa. Anchhita siristxa justut sasaxa, janiw ukaxa sirukiti. Janiwa. Ukat jani aka chuymaman justicia utjkiti, lakatxañas mistsuspapi uka. Jall ukhamaraki jiwasaxa, akaxa, agradecespa. Ukapi wali phalsti jiwasaruxa. Aka mundonxa salvación. Ukat akanxa, stanpi jiwasaxa, salvo. Arujata, salvo, jall ukham. Kunawskam, eterno. Jall ukapi igualt'añap aka Dios Tatana chuymapampi, jiwas chuymapampi. Janiw ukax teoriakiti, jani teoriakiti. Jan doctrinakis ukax. Janiw uka mä palabrakikitix, na ukatat akatat sas. Qhanpacha, qhana. Jall ukaw wali, qhana. Jiwasaxa Cristojata perdonataxstanxa. Amén. Jichhanxa, a ver, yaqha thaqtarakiñäni, a ver. Primera Rey uk thaqtañäni. Primera Reyes, capítulo 3, uka 3, uk thaqtañäni. Jalja 26. Uka, akham sänpi mä warmixa, saskänwa, aka wawaxa khitinkisa, sas. Ukatpï sänxa, ay, wali, chachi usünxa, aka wawax, uka wawxatxa, wal usüna, ukat saskänwa, aka wawxa, jan jiwaykamti, jan jiwaykamti, ukat mä warmisti sänpi, ni juparu ni nayaru, jall ukham sas, jiwayam sas. Jall ukham saska. A ver, kunjams amuyapxas pä warmi. Uka armaxa, mä pä warmixa wawachapxäna. Pan pachanaraki wallq'iptänxa, ukat uka armaxa, pan pachanarakiwa wawachapxäna. Ukaxa, waliku sapxänpi, maynixa ay ak wawaxa, maynixa wawax saswa. Ña chika arum ukaxa, maynixa jiwkatayänay wawaparu. Maynïristi, Maynir warmixa janiw, jani jiwaykänti. Maynir warmisti jiwayäni, janiw ukat uk yatktanti kunjams jiwaypach. Na kunjams pienstxa, Diosax chiqay, janiw kuns aumentätats chiqa, naxa anchitaxa, kunjams jiwaypacha. Ukata nax ist'irïtpi, mä phisi qallu ikiski ladopana, ukan ukhana qhiparmantixa uñsxi, jiwat uñshu. Jall ukham, inax ukhama jiwaychi sas, jall ukham amuyayätxa. Qawqhan warmixaxa, akham katt'asinxa, ukham ikitatxi warmixaxa. Ukat naxa satänpi, aka warmixa gorditäpachänti. Wawax hasta aka ñuñt'askpachäna, ukata wali qarjataspana, ukata ikxataspana. Inas ukhamaychi, ak nayaki uk aumentarakta. Ukata may kawkhana, uka ikiñat sartatayna, ukata wawapaxa jiwatäxatayna. Ukata kamsansa, aka kunasa, aka wawaxa jiwatawa. Kunjapsu, ukat mä warmixa, mä warmixa, mä warmixa, hasta wawaxa ñuñuski. Ukata ikitatxatayan wawax. Uka mä warmixa, uka wawa jiwatäkixa ukshuratan. Ukat wawax jakat, jak uka wawaxa, jupa apaqaraki. Ukat naxa sarakpi kuns ukampix ganaspax. Jall ukhama aka Biblianxa mistsun. Kunatsa aka warminak ukham parlaskix. Ukhama utjaraki janicha. Aka Diosaxa akanakatay ukxa arxayaskstux. A ver, kuns Diosaxa jiwasaruxa uñch'ukstuxa, aka chuyma. Chuyma uñch'ukstux. Ukat aka pä warmixatxa, aka pä warmitxa jiwasaruxa yatichstux. A ver, akaxa, aka pä warmixa, hasta maynixa, hasta kunjams parlapxa, ni mayni, ni mayni, jani, hasta jani, hasta jisk'achasiñ munapkänti. Ni mayni, ni mayni. Ni maynis, maynis aka humillasiñapa utjkäntixa. Ukat sapxänpi, reytay sarapxänxa. Ukata, uka reyn sänpi, señor rey, akham sänpi uka warmixa. Justicia lurita, aka wawap, jiwat wawapxa, naru churataytu, nan wawaxa jakaskiw, ukhu aptasitayn sasa. Ukata, uka warmi chiqpach mamapäkixa, ukaxa reconocechixa janicha. Amuychixa wawapap, janich wawapäk, wawapach uk. Ukax cuerpopatxa mischixa. Ukax yatchixay, wawapäkit uk. Ukat ukax saskaspänpi. Aka jani nan wawaxakit aka. Uka wawitaxaxa lunaranïnwa, jani ak nan wawaxakiti. Ukata reytay sarata. Aka warmi nara wawaxa aparitwa. Nan wawaxa jakaskän. Jani aka wawaxakiti. Ukat uka mä warmi kamsarakinsa, aka wawa nan wawaxa. Ukat jiwata akaxa jupan wawapaw sas. Ukat aka rey kunjamänsa, Salomón sasaxa, isch'ukiskana, isch'ukiskana. Ukat säna, ya, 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 basta, basta, sasa. Ukata, kunjamsa jupaxa amuyaspat, kunjamsa, kunjamsa aka amuyt'irista, Dios churita, kunjamsa ukxa, ya, kunjamsa akxa lurirista. Ukata Dios juparuxa mä amuyt'a churänxa. Ukatpi aka reyxa, jani uka jaqi yatiña ukanïkänti. Dios yatiña juparuxa churän. Ukata amuyt'änxa, ukata säna. Ukat jupax yatïnwa khitisa, khitisa taykänxa aka, yatïnwa. Paypach warmi nankiw, nankiw sasa. Jani ni mayniru, ni mayniru uka graciaxa puriñ munkänti. Ukatay, ukata uka reyxa kamsänsa, akniri warmipi chiqpach parli, ukat akniristi janiwa. Uka kast chuymampixa, jani jiwasaxa, uka gracia, uka katksnati. Ukatpi amuyañaxa aka chuymxa jisk'achaña. Ukata, ukat kunjamasa, jani ukhamäkiti. Nankiwa, nankiwa, jall ukham sasa. A ver, wastat uñjatañäni. A ver, 22. Ukata maynir warmixa sänpi. Ukat saskänwa, juman wawamaxa jiwatawa, nan wawaxa ukaxa jakkixa uka. Ukat maynixa sarakïnpi. Nan wawaxa jak uka, jumankiwa jiwatak uka. Ukata Diosaxa, reyxa saskän, aka nankiwa jak ukaxa, uka jiwata jupankiwa, jall ukham. Ukata reyxa sänpi, mä jach'a cuchillo apanit sänpi. Ukata apanipxän wali jach'a cuchillo. Ukata uka rey Salomón sat ukaxa, ukat markaxa ukhan ch'us, ukhankaskan. Ukat jaqinakaxa ukan uñchukiskarakïnpi. Kunjamsa, a ver, aka amuyt'ani, kunjamsa, a ver, maynirat apoyani, ukay mayniruch apoyarakïn. A ver, a ver, kunjamanis sasa jall uka. Ukat, a ver, aka reyix kunjamas wali amuyt'aniti janich sasa. Ukata aka rey Salomonxa, ukata mä wali jach'a cuchillo apanim sasa. Mä jach'a, wali jach'a cuchillo apanim, machetjam, wali jach'a cuchillo apanim sasa. Mä jach'a cuchillo uk apanipxäna. Jichhaxa, ukat uka wawxa, jakaskir wawxa, ukhar jaqnuqam sasa. Jichhaxa, payar partjam sasa. Jall ukhampi aka rey Salomonxa sän, payaru partjam sasa. Payar partjam sasa. Ukhanpi aka chuymaxa, hasta wal jisk'acht'asin aka chiqpacha taykapäk jall uka. Ukaxa q'al jisk'acht'asin. Wawpa, wawpa. Uka ratuxa kunasti iskixa, payar partjamskixa, ukaxa, jupaxa, wal ch'us jisk'acht'asin. Ukat uka amuyt'an, ay, nayaxa saskatan, pero nanxa, ay, wawaxa, wawaxa, ukaxa, saskänpi, ay, cha jiwchinaxa payr, ukhapï sänxa, ukhapï sänxa, kunas wali importantex, kunas walix, na amuykt ukat wali, ukay waw jakañapax walix. Jall ukhampi aka chuymaxa sasipkakïnpi, nankiwa, nankiwa, nankiwa sasa. Jupaxa k'arisiwa. Panpach warminxa igualakïna. Jani Diosaw ukhan justicia lurañapax. Ukatpi Dios Tataxa aka estiru Diosaxa khit humildenakaruxay uk khuyapaychix. Ukat uka jan suma jaqinakaruxa, jall ukaru jani munkitix. Ukapi aka razonaxa, uka razón, uka amuyaña, ukampixa, ukaxa, aka wawaxa jiwani. Ukaxa, uka amuyapampixa jiwaya, jiwayani. Ukatay, uka warmix sän, chiqpach warmïkixa, mamapäkixa, ukax sänpi, uka waw jan jiwayamti, uka wawxa churam juparu sas. Ukata reyxa kamsänsa, jupa maynix saskakïnpi, juma lunthata, nan wawaxapapis. Ukata uka lunthata uka kamsänsa, ya, atiptu sas, atiptu sas. Jani nan puydktati, ya, cha nan qhiwa, atiptu. Ukata Diosan nayrapanxa, q'al fracasix Diosan nayrapan. Khitis aka gracia, Diosan gracia khitisa katuqaspaxa, jiwas ukhampi akuruxa, jiwasanakaruxa pasarakstu. Jiwasaxa, jichhaxa, chacha warmi tuqisiraktan, ukhampi, ukat kawkhan, jistan, esposo, warmi. Ist'ikitay ukat warmixa, kamsisa, janiw, sas, janiw, sas. Ukat six. Ukat Diosan wawap saspasti, ak luram sistam, juma lurasmaynicha. Say, lurastaya. Saspaxa, aka, paqallqukati bañasim sasmaxa, bañasismay. A ver, kuna ch'amas, max bañasiristay. Ukat kunas walix, a ver, kay, uka kunti amuykt ukat wali, ukata sirve, aka Diosan wawaspaxa, hasta mistsunispa, uraspa, jall ukhamaspa. Ukata, kunas wal importante. Naxa merezco, naxa mundo, uka gracia, uka amuyu. Wali qhuluy aka chuymax. Wali qhuluntata, jani jisk'achisiña gustitix. Jall ukhamay. Jani, kamsansa, ukata paqallq kuti. Jarisima, ukax wiransa. Ukat jupaxa, uk iyaw sasaxa, jupaxa bañasinpi, ukat ukhat. Jall ukhat jupaxa, ukax wiratxa mistsuninxa, q'uma, wali q'uma. Ukham mistsuninxa. Jall ukhamarakipi Diosaxa, uka mask'a arunakat jiwasaruxa, guistaspaxa. Ukhanpi saspaxa, aka Samaria, uksaram, uka Eliseo phikisinim sas. Jall ukhamay Naamanksat ukaxa, kunaks lurixa, luri uka carta, regalo, ukanakxa apa, uka Samar sarama. Ukaru hasta rogasima Eliseor, ukatxa, Ukatxa jumaxa q'umaxa, ves, wali facilakixanicha. Ukat Naamanaxa, janiw ukhamäkänti. Kunaymana apxatän uka patxarux. Ukatxa kutt'anïni, wali kulerata kutt'anïnxa. Ukat siskän, janiw uka contra lurktaxa, ukaxa wal panipuni gustkitutis. Ukat Abel kamsiskan, Abela. Abelaxa, hasta Diosan arupampi walïn. Maynisti, maynisti, ja, ukhamäkänti. Pero Abelan ukanxa, fe, palabra. Maynirinsti, lleno, lurtu, aka, jall ukhamay, uka obra. Naxa jumaruxa chursma. Jumaxa primer wawätaxay, aka Adán, Eva, jall ukatxa. Kamisrak ukar khithamisti. Janiw mä intintati, nan chuymax. Janiw na sensibilidad uka amuyt'añ utjiti, janiw utjiti. Jesucristowa Abelanki, ukawa, jumasti, contra lurta jall ukaru apoyasta, janiw, sasa. Naxa mejorat aka sullka jilaxkama. Ukata saskan, sarama, utamaru, ukata jilamaru parlani, sas. Kamsixa, ukat kamsisansa, kanansa, colerakïnay, colera, coleraña, ukhama, uka jilapampix, ukat säna, sarañäni, ukat jilaparux six, sarañän, muyt'añän, jawiriran muyt'añän, sasa. Jall ukhama irpän, ukham irpasipkän, ukat sänxa, kunats jumast juk'ampi amuyasta, juk'ampi nayas juk'amp yattati, jall ukhamay uka Satanasaxa parlaskän chuymaparu. Ukata Satanasax jiwkatayam, jan asxart'asis. Jall ukhamatay aka chuymapaxa, mä juk'it saraqarakïnpi uka. Ukatpi saskänxa, Diosaxa saskarakïn. Uka wilapawa naru hasta parlasinkitu. Ukat kawkhankänsa Abelax. Kunax khitirakit nas policíat cuidañataki aka wawa, jilaxaru. Ukata Diosaxa mä señal aka paraparu uskunxa. Ukhamaraki akürunakanxa pasi. Jiwasaxa ukhampi hasta kunti amuyktan ukaya muntanxa, kun, juma janiw waliktat, naya walïtxa sas. Ukampixa, hasta ganksnas jall ukhamay. Jall ukhamaraki aka warmix. Jall ukhamaraki, jall ukhamaraki Diosaxa jiwasaruxa churañ munstu bendición. A ver, San Marcos, uka. Uka 10, San Marcos 10, aka versículo 1, 21. Ukatxa Jesusaxa uñjasaxa saskänwa, saskänwa. Sarama, q'al aljantanima ukata jutama nayar siguita. Mä cosaw faltamxa. Uka pä warmiru kunas faltanxa. Kunas faltanxa, jaqtaña, kuntï amuyapkänxa uk. Ukat, kamsansa, ukxa, uka wawaxa, uk churam sasa. Ukat jaqinaka kunjam uñch'ukiskäna, khayawa, khayawa, khayaw, jan wali suma warmikit sasa. Ukata reyix kamsaskänsa, pero jupaw sas, ukat kamsaskän, jupaspatis, jupantis, janjamakiw, jupantis, uka aceptañapay. Ukapi faltänxa. Wayna, maya faltam. Kunas faltitu. Jumaxa wali qamirïtawa. Jumax imtat uka mandamiento, uka leyniqa, waynatpacha, ukhamatanicha. Jisa, kunjamsa aka vida eterna ukxa katuristxa. Aka vida eternaxa, uka naxa facilak naxa katurist. Naxa, k'uqa, a ver, phuqiristwa. Ukhamaxa, ukhamaxa, phuqaskamaya, phuqa. Naxa, ¿cómo? Ukat kamsaskänsa, nar creeta. Ukhamaxa, ukata phuqam, jan lunthatasimpti, jan k'arisimti, jan yaqha warmir uñch'ukimti, aka tata mamaruxa, hasta wal yupaycham, jall ukhapi, ukhamat salvación katuña. Jall ukampi, janiw juma yatkatati ukxa, jumaxa apamukuñ munktati. Uka kasta jaqinakax janiw aka cieloruxa mantkaspatixa. Jall ukanakpi jaquñapa, jaqtañapa, uka obra sata, fe, jall uka, fe sasa. Ukata Jesucristo Tataruxa aceptañaxa, kamsañasa, aka 23 ñapsa, wali ch'amawa, khititi aka amuyuni, ja mantkaspati sasa. Wali ch'amawa uka khititi confiaki kunanïkänti uk. Kuna riqueza uka kuna parlañxa, uka aka kunati jaqit utk uka, ukay aka chuyma riqueza sichha, a ver, a ver, kunasa, kuntï yatki uka, kuntï amuyki uka. Jani ukxa apamukuñ munkitix. Ja apamukuñ munkit. Janiti uk jaqmukanixa, uka mä qamirixa, jani cieloruxa mantkaspati. Kunatsa aka wali qamirixa, wali yatiñaniya. Jani ukaxa chuymapxa jisk'achañ purirkaspa. Jani ukaxa, jani yaqhan amuyapxa iyawsañ munkitix. Ukatpi aka waynaxa, jani ukxa apamukuñ munkänti. Si ukanakti apamukusmaxa, wali benditospay. Jall ukhamarakipi jichhürunxa, jichhürun saskaxa. Uka amuyunaka, uka yatiñanakxa apamuku, apamuku. Ukata taqinitay, taqi kusanitan, uka chuymank uk apamukam. Ukapun. Amén. Jichhaxa, akhakam parlt'añäni.